Murkho montri da ang mukho montri ang saimaliya. Boro lai thangmani, ang khe bini bo lachijago. Tamni bagwi hinkai, tei chikon chikon program, gorowa soba, bazar soba rogo, hai Tripura ni mukhyamantri pha phaibo. Ha? Tai kwrwi sokha, rohojaknai bongni neta. Aboni bagwi yok sokliya prochar khainani ma phaio. Tamni bagwi hinkhe ongko hai, tamjani toma tok jani watwi birnai. Obo hai tok kaisa sinara, jodi bongni neta, tabukno Lukumotia, baka masuya, baka naise kabo hwnai rok. Borokno rohorkha borok oro bai samung charwi manliya. He da? Baka masuya sono rohorwi borok kunu dino tai success khlai manliya. Aboni bagwi tai yokliya upai kwrwi. Takarjala no jesa khemani swbainani, Takarjala no swbai kha hwnkhe oro IPFT jemon Tipra Motha rok segwi nama hai, tabuk khe BJP rok segwi nani bongni uansukmung. Ang nai naimani, nukmani, BJP ni aswk tongmung hamya, khoroksa mondol president kogwi thangkha hwnkhe, sokogwi rwjak hwnkhe, direct o meeting o phaikhe hao se ma asugo, kunu sonman khe bumti pate. Obo haino khiklai tonjak, Lukumotia no khiklai tongkha. Tabuk khe tai waisa bwskango MP bathai ADC da bachai da manno uansugwi bubagrano hamya hamo. Karon BJP o kaisa prize tongo. Je bubagrano hamya sai mannai, bo hwn karon prize mano, award mano. Aboni bagwi obo hai khe tei masa tei bas kobor hai phaio kha. Abo hai Bangladesh ni khlaio. Madhupur, Madhupur ni Bipin. Madhupur to Bangladesh khotok le simna ba. Abo yang Tripura borok bai chole ya ngo se. Agi khe KSU khlai tongmani bini para swnwi manai de Bipin ni para borok Madhupur. Bo o Takarjala phaiwi feel khaiwi sabno tamo khlai mannai ba. Aboni pore ba tak tamo wngkha tini naidi. Chwng khwnakha Khumti o kaisa no police rok phone kha, ah jaga le tong police rok bai kok salai bai tong. Aro hire twi phaimani borok. Oroni borok bang rwnai, borok to kwrwi karon Takarjala BJP khainai. Ang naimani khe soto khoroksa wngna. Nai nai di soto khoroksa wngnai. O Takarjala area o. Oboni bagwi borokni twi phaimani hatai kotorni borokno twi phailai kha aro Khumti o khwnakha sabai jano BJP bai BJP bai tanglai kha sabai jano tanglai kha gari duita khotom. Swbai ri rohorjakha. Ri rohorjakha aro ang tabuk mobile o nukha. Chini mobile o kaisa aro WhatsApp o sarojak nukmani. Chwngbo sai maya bre, swbai ri thangbo aro, chwngno phai dige phaikha, ri gwnang ma gwnang se manna dige phaikha ta, hinwi sao. Ri gwnang ma gwnang rwnani hinwi se, borok no twi borok, kwchak bo sai maya, kuphur bo sai maya. Media de sabjani bo media jani swngmani swng nukha ble. Ha? Ri gwnang ma gwnang simi rwnai. Takhuk rok bukhuk rok. Chwng hinkhe o kwpal hamya ja tai kunu upai kwrwi. Ri gwnang bai balijaknani. O boiler to abo 10 ta khlai rwmani. Abo ri phano twlang phano thanglai niya, masa phano thanglai niya. Aborok bai simi chwng balijaknani. Tabuk o ri gwnang kangsa bwswk ba 180 taka. Hai khe 150 taka kwbang pai kha aswk se. Abo bai no bali laio. Abo ba Tipra Motha khainai rok protecta jaga o no rwi tong ble, o ri gwnang ba. Riya da? Rwi tongo hwna khe tamni o ri gwnang nukha. Siya puya khai bo hatai kotor aro phai hai. Lama kasi tangjak tongma. Ha? Uanama singsa. Oboni bagwi tai kebono blame khainani kwrwi. Tipra Motha no khaio. Boni meeting o da phai, flag da kwrwi, kisu kwrwi, bono sabo phaima. Boni dol kaisa tamo le abo chwng bai sai manai ba. Abo se tabuk no Tipra Motha de khai. Sailiya, nwng le borok thanai ba, biya, media bai swngjak mane. Jompuio thanai, Jompuio bo jaga. Aro rignai bakna pho. Toma sabo rignai bakna khe siya sarwk ya tongo. Hogwi tongo. Last o sao. BJP ni wngkhna to. Le abo se sao. Media bai singjakmani pore. Haino hai belai kheno uanama singcha eba kirima singcha. Haino hai nanak sinak mangpili kasaphikha social media o. Mokol baithang eba kok baithang nanak sinak mangpili. Hingkhe tei tabuk tei boksano puilano mangpili nugwino kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna. Tinini mangpili bo phai-o. Hingkhe tei tabuk tei boksong tinini mangpili kok bai se. Haino hai belai kheno tini salo chini khoroksa sir, belai kheno Doctor Manik Saha no eba bai chini tei Mukhyamantri no twinai. Belai kheno khuk kengkha eba bai belai kheno jolijakha. Tamni hwnba obo hai khe belai kheno chini tei Tiprasa dophano obo hai khe belai kheno thokogwi tongkha hinwi eba obo hai khe Tiprasani manthaino bo belai kheno kebengwi tongkha hinwi. Belai no tini salo chini o sir abo hai kokthairokno twinai khuk kengkha. Tei aboni yagulo bo chini tei tabuk tei boksongno kubui kokno sawi khwnarikha. Hingkhe tei tabuk tei boksongno mangpili nugwi bo buji manwi tongna. Phari hingkhe tei tabuk tei boksong chwng bisi kok singwi. Tini salo chini o sir tangwi obo hai khe Doctor Manik Saha no twinai khuk kengani nangkha. Eba obo hai khe jolijakani nangjakha. Abono tini bo chwng kisa kaham khe bujiwi nalaino. Hingkhe tei tabuk tei boksongno kisa kaham khe nai tongdi. Tini no mangpili no. Pogwi tongo, murkho. Mukhyamantri. Mukhyamantri da ang, mukhyamantri ang saimaliya. Boro lai thangmani, ang khe bini bo belai lachijago. Tamni bagwi hinkhe, tei chikon chikon program, Gorowa soba, bazar soba rogo, hai Tripura ni mukhyamantri pha phaibo. Ha? Tai kwrwi sokha, rohojaknai bongni neta. Aboni bagwi yok sokliya prochar khainani ma phaio. Tamni bagwi hinkhe o hai, tamjani toma tok jani watwi birnai. Obo hai kok kaisa sinara, jodi bongni neta, tabukno Lukumotia, baka masuya, baka naisik kabo hwnai rok. Borokno rohorno borok bai samung charwi maliya. He da? Baka masuya sono rohorno borok kuni dini bai success khlai maliya. Aboni bagwi tai yokli upai kwrwi. Takarjala no jesa khemani swbainani, Takarjala no swbai kha hwnkhe oro IPFT jemon Tipra Motha rok segwi jama hai, tabuk khe BJP rok segwi jana bongni uansukmung. Ang nai naimani, nukmani, BJP ni aswk tongmung hamya, khoroksa mondol president kokwi thangkha hwnkhe, sokogwi rwjak hwnkhe, direct committee o phaikhe hao se ma asugo, kunu sonman khe bumung pate. Obo haino khiklai tonjak, Lukumotia no khiklai tongkha. Tabuk khe tai waisa bwskango MP bathai ADC da bachai da manno uansugwi bubagrano hamya hamo. Karon BJP o kaisa prize tongo. Je bubagrano hamya sai mannai, bo hwnkhe karon prize mano, award mano. Aboni bagwi obo hai khe tei masa tei mas kobor hai phai kha. Abo hai Bangladesh ni khlaio. Madhupur, Madhupur ni Bipin. Madhupur to Bangladesh khotok le simna ba. Abo yang Tripura borok bai chole ya ngo se. Agi khe KSU khlai tongmani bini para sini bo naidi, bini para borok Madhupur. Bo o Takarjala phaiwi feel khaiwi sabno tamo khlai mannai ba. Aboni pore ba tak tamo wngkha tini naidi. Chwng khwnakha Khumti o kaisa no police rok phone kha, jaga le police rok bai kok salai bai tongo. Aro hire twi phaimani borok. Oroni borok bang rwnai, borok to kwrwi, karon Takarjala BJP khainai. Ang naimani khe soto khoroksa wngna. Nai nai soto khoroksa wngnai. O Takarjala area o. Oboni bagwi borokni twi phaimani hatai kotorni borokno twi phailaikha aro Khumti o khanakha sabai jano BJP ni, BJP ni tanglaikha sabai jano tanglaikha gari duita khotom. Swbai ri rohorjakha. Ri rohorjakha aro ang tabuk mobile o nukha. Chini mobile o kaisa aro, WhatsApp o sarojak nukmani. Chwng bo sai maya bre, swbai ni bithing bo aro, chwng bo phai di phaikha, ri gwnang ta gwnang se manna di phaikha ta, hinwi sao. Rignai magwnang rwnani hwnwi se borok no twi borok kwchak bo sai maya, kuphur bo sai maya. Media de sabjani bo media jani swngmani chwng nukha ble. Ha? Rignai magwna simi rwnai. Takhuk rok bukhuk rok. Chwng hinkhe o kwpal hamya ja tai kunu upai kwrwi. Rignai bai balijaknani. O boiler to abo 10 ta khlai rwmani. Abo ri phano twlang phano thanglai maya, masa phano thanglai maya. Aborok bai simi chwng balijaknani. Tabuk o rignai kangsa bwswk ba 180 taka. Hai khe 150 ta kwbang pai kha aswk se. Abo bai no bali laio. Abo ba Tipra Motha khainai rok prottekta jaga o no rwi tong ble, o rignai ba. Riya da? Rwi tongo hwnkha khe tamni o rignai nukha. Siya puya khai bo hatai kotor aro phai hai. Lama kasui tangjak tongma. Ha? Uanama singsa. Oboni bagwi tai kebono blame khainani kwrwi. Tipra Motha no khaio. Boni meeting o da phai, flag da kwrwi, kisu kwrwi, bono sabo phaima. Boni dol kaisa tamo le abo chwng bai sai manai ba. Abo se tabuk no Tipra Motha de khai. Saimaya, nwng le borok thanai ba, media bai swngjak mane. Jompui o thanai, Jompui o bo jaga. Aro rignai bagna pho. Toma sabo rignai bagna khe siya sarwk yang tongo. Thogwi tongo. Last o sao. BJP ni wngkhna to. Le aphuru se sao. Media bai swngjak mani pore. Hingke ba ani kok hai se. Nwng rignai bagna.